matter. Straight yarns. I dey tell you, if you check your Nigerian naira note, the naira note for Nigeria, if you check all the money, all the notes, you find out say most people, they don't know the name of the pictures and the people in the top of the naira note. That's why I say make I enter street now, because you know how we dey do am na Street Yarns. Wazobia TV, make you not touch it. Anyhow, when you take play around, know the kind, the name of the people in the for the naira note. Mo find am out. Even me myself, I don't remember. Shebi 20 naira no be Murtala na dey. Alvan Ikoku, Tafawa Balewa. Tafawa Balewa dey anyone? Go dey. I no know sha. Even me myself. Shebi Jonathan dey one. I know. Buhari. Oh, I go find am sha, I go find am. And for the naira note, for the naira note, for naira note, you know, if you name any of the people wey be say they dey the naira note. Naira note? Yes. I don't understand naira note. 20 naira, 100 naira, 10 naira. Oh, okay, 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 okay. I can now understand. Yeah, if you call any name. Well, I can, even if I don't know anybody, I can still mention Obafemi. Na Pidgin English, Wazobia TV. All right, all right. I fit mention Obafemi Awolowo. Obafemi. Awolowo, 100 naira. Na only that one you know. No, Murtala Muhammed, 20 naira. 20 naira. Yes. Which other one again? Nnamdi Azikiwe. That's, is that not? Nnamdi Azikiwe dey anyone? I think. I never, you dey sure? Abi, abeg. You not too dey sure? No let me go. Back there. Baba, if you help us name them for the naira note. Naira note. The name of the people, the names of the people for naira note. From beginning or? Just the knack anyone you remember. I remember Tafawa Balewa. For that one, who were in there? He dey inside the 5 naira. 5 naira. Yeah. Ah, well, then which the next one again when you know? Murtala. For which one in there? 20 naira. 20 naira in there. Herbert Macaulay dey for 10 naira. Herbert Macaulay dey 10 naira. Yeah. Which other one again? I can say the one wey we call Biya, Kudi Biya. Kudi Biya mẹ́ta ni o. Yeah. I will remember. Just try. Na Pidgin English, no worry yourself. Na Wazobia TV. Yeah, I know. Well, Kudi Biya Naira. Yeah. Okay, naira. Three people dey inside the Biya, inside the Wazobia. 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 Which one be Wazobia? Which note be Wazobia? Na 50 naira be Wazobia. 50 naira Wazobia. So three people na dey inside the Wazobia. They reach like three or four, sha. Oh, woman dey among. Woman dey among. But why dem put woman there? The woman, I don't know the name, but I know. I try small. You try. Gbeke there, you too much. How far now? How una dey? Bro, how far? Good afternoon. Wazobia TV. Okay, you're welcome. Yeah. So for the naira note, eh? All right. For the naira note dem, yeah. If you remember any of the name of the people in there. For the naira note? Like Wazobia. Wazobia. Na him be 50 naira. Yeah, na him be 50 naira. Then wetin be the name of Like Mohammed. Mohammed. Mohammed dey for which one? For, I think it's 10 naira something. 20 naira. 20 naira. Which other one? Which one dey 5 naira? 5 naira is, that is, what is it called? We still dey come o. May I ask one question? We still dey see coins? No, we no dey see. Coins dey? No. You fit no get any coins for hand, for house? For more than 5 years, I've not never see coins. I've never seen coins. But why coins no come dey? You know, because the value of money is no dey high. It's very high, so okay, coins cannot buy anything. My brother, no worry yourself. Na Pidgin English, na Wazobia TV. All right. You understand me? So like the matter straight here on Wazobia TV. My name na MC Shaggy. Make you not touch the dial. Most of the naira notes, the names on the naira notes. Make we just find out, just like that, straight. Akasuma, Wazobia TV man. Please, I'm very sure. I no know this one. I see what you know. I know say you know am. Mama, the name of the people wey dey for naira notes, you still remember them? I remember Tafawa Balewa. I remember Nnamdi Azikiwe. Which one Nnamdi Azikiwe dey? I think he 100 naira. 100 naira. You not too sure? I'm not too sure. Out of 5 naira, which one dey 5 naira? Tafawa Balewa. Tafawa Balewa dey 5 naira. 100 naira, which one dey 100 naira? See Alvan Ikoku. Alvan Ikoku, is it not 10 naira? 10 naira. Awolowo. Which one? I think e dey 100 naira or so. All right, you're still on the Street Yarns, Wazobia TV for the watch, where most Nigerians, we don forget so many things wey we don neglect for this country, but e no too good. E no too good. I believe say this woman go know about everything. Madam, good afternoon. Good afternoon. Wazobia TV. Hey, Wazobia. How una dey? How far? How you dey now? I dey fine. You come for market? Yes, sir. Confirm. You go buy wetin children go eat, abi? Yes. Ah, na God go bless you. Hey, mothers, dem dey try o. Madam, for the naira note, for the naira note dem, you fit call the names of the people on top of the naira note. For the naira note? Yes. Na Nnamdi Azikiwe na. That one, I know say you be Igbo woman. Awolowo. Nnamdi Azikiwe, where him dey? Which one him dey? For 100 naira. 100 naira. Abi 500. No, 100 naira, 100 naira. We fit still check am, if you check am, the money dey. Na 500 dey my hand o. Check am, check am. Mo know the one dey for 500. Na Nnamdi Azikiwe. Nnamdi Azikiwe na dey 500. Yes, sir. All our screen on the Street Yarns, Wazobia TV. If you dey watch me live here, I dey for Bariga area, I dey run my things. Make sure say things dey go on. Swelele, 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 swelele. Akasuma, Wazobia TV, man. Ẹ káàárọ̀, me Timo. I think say afternoon don reach. Wazobia TV, man. See, the naira note dem wey you dey spend, you know the name of the people wey dey on top? I no know. I no go school. No, mama, you no tell me say you no know. I no know na when I no know. You still get coins? Coins still dey, you still get coins? I no get o. You no get coins again? Which one? Which naira note dey you go sell? Make you see the one wey dey for my hand. Yeah. Ahmed, mú pọ́ọ̀sì mi wá. Yeah, mú pọ́ọ̀sì wá, Ahmed. Mú wá kí n fi hàn. Ah, na 100 naira. Ah, Awolowo na dey for 100 naira. Nnamdi Azikiwe for 500. Which one dey 1,000 sef? Na Alhaji Aliyu and Mai Bonu and Dr. Clement Isong. Na dey for 1,000 naira. Abi o, for new note now. For new note, Awolowo still dey for the 100 naira. E still dey. You see, dem dey give them respect because they don do big thing for this country. They don do better thing. They don do better thing for this country. Which person know say don do better for this country? Which person again? Which one? Gowon. Gowon. Farm. I tell you, one Nigeria, one Nigeria. Pick it up. Peace, yeah. Peace, yeah. Hey, how far now? I dey fine. You know Nigeria naira notes dem? The naira notes dem. 100 naira. All the naira notes, 100 naira, 500, 200, just like that. Wetin be the name of the people wey dey on top? Ah, 100 naira, Awolowo dey there. Ah, 20 naira, Azikiwe. 20 naira, Azikiwe. I no know again o. Okay, which one that one again? Ah, 1,000 naira note. I no know, I no know. I get it. You just dey try. I got to try my best. I no know. Why you go just try? I no know. Where you dey come from? Muritala dey for one, but I no know. You no know the one wey dey. I no know the one wey dey o. Which one, where you dey come from? I dey come for that place. I go. You go hustle. I go hustle. Na hustle I dey. Bad hustle, like. Abi, I tell you. Make it there. Still on the Street Yarns, Wazobia TV. Make you no touch the dial. I tell you, this one of your Street Yarns, naira note, inside naira note, so many things dey inside. Make we find out the names like that. For the naira note wey you dey use now, eh? For the naira note wey you dey use, all the naira note, you know any name of the people that dey go sponsor? I know any name of what? The name of the people wey dey for the naira note. Ah, na only one person me I know. Awolowo na him I know. Awolowo? Yes. Why you only Awolowo? Ah, because Awolowo is an sure man, sure man. Na sure man. Yes, and he did straightforward. Yes. Yeah, man. Ah, come, come, come. How far now? Fine, sir. For the naira note, eh? Nigerian naira note. Yes, yes. How many of the names of the people you know? Ah, me, I know many now. Yeah, call them, call them. Awolowo. Yeah, dey for 100 naira. 100 naira. Zik. Dey for which one? 500 naira. Which one that one again? There are many, I say. They call them now. There are many, Zik, Awolowo, Tafawa Balewa. Anything, any problem. Which one? I song dey inside. I song. I song. I don't know. Doctor Clement I song. Okay, it's 1,000 naira. 1,000 naira. Guy, bad guy. Oh my God. Still on the matter, Street Yarns. Beke, beke. This woman go know am. This woman go know wetin come come. Na you we dey find. Na you we dey find. I don't know wetin I dey talk. Na you we dey find. Madam, comot road. For the naira note, eh? So our Wazobia TV dey now, e dey watch you live now. For the naira note, eh? Which of the name of the people wey you know? Nigerian naira note, 100 naira, 200, 300, all those like that. Azikiwe. Eh? Which one? Azikiwe, which one Azikiwe? Yeah, for the naira note, for the naira note, for the naira note, Nigerian naira note, eh, which of this name of the people you know? Naira note. Eh. Like. Eh? Like what? Eh? Tafawa Balewa. Eh, Tafawa Balewa dey for 20 naira. Yes, yes. Which other one dey? Nnamdi Azikiwe. Dey for which one? I don't really know, sha. Nnamdi Azikiwe is on, so I don't know. You don't know? Then which other one? You don't remember any other one again? Ahmadu Bello. Is Ahmadu Bello there? Ahmadu Bello. Ahmadu Bello. Dey for which one? Ahmadu Bello, which one him dey for? I don't think so, sha. Wait, wait, wait. Quick, I tell you, you wan check am, eh? Yeah, check am, check am, check am, check am, check am, check am. Check am. Ah, na 100 naira dey here now. Let me see. Chief Obafemi Awolowo. Chief Obafemi Awolowo. Yes, yes. Ah, which one dey 10 naira? I have 10 naira, I have 10 naira. Which one dey 10 naira? Wait. Alvan Ikoku. Alvan Ikoku. Still on the matter. Street Yarns, Wazobia TV. If you dey watch me live, make you no touch the dial. Most of the naira notes are the name. You dey call the name of the people wey dey the naira notes. Most Nigerians don forget. Dem don forget so many things for the country. You no remember the last time I asked national anthem? Most people no fit read the national anthem. But today again, why be say we dey forget so many things about this country? Everybody just dey use the pursue money. Ah ah! How far? I dey see you, Wazobia people. Me sef, I dey see. Let me greet you. Who you wan greet again? I wan greet OBJ. Diplomatic OBJ. OBJ. Ah, tweet, tweet. Tweet, tweet. This is MC Shaggy live from Wazobia TV. Ah, this is Sandra, this is MC Sandra. MC Sandra. Yes. Sandra, make una no vex, quickly, eh. For the naira note, eh, for the Nigerian naira note dem, eh, for the Nigerian naira note, eh, which of the name of the people una remember? Hey. Which one? Call any name. Any name, Nnamdi Azikiwe. Which one e dey? 500. 500 naira. I know that one, you know. You must be Igbo girl. Yeah, no, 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 no. You go be Igbo girl. Yes. So na you I dey see for TV. So na you be this. Okay. Na your grandpa. Okay. All right, still on the matter, Street Yarns, Wazobia TV. All right, if you dey watch me live, so many. How far na, how you dey? I'm fine. Wazobia TV. He say no picture me o. I don die. Eléyìí kò gbóyìnbó, kò gbọ́ Yorùbá. Ó ti yé yín. Mi ò gbọ́ Yorùbá ni. Mi ò gbọ́ Yorùbá. O gbọ́ Yorùbá ni. Mi ò gbọ́ Yorùbá, mi ò gbọ́ Yorùbá. Okay, so orúkọ tó wà níbẹ̀ ẹ. Wetin be the name of the people wey dey here? I wan collect your money till I call you. Wetin be the name? You no know. Why you no know? Ah. But you know say you must collect the money. I know. Money is important now. Money is what? Money is important. Money is. Say you wan give me money. I don sabi anything. Okay, how far? How far now? How you dey? You know the name of the people wey dey for naira note? Ah. So that people wey dey carry okada dey go. Ah? Na Wazobia TV, Wazobia TV. Cool down, cool down. Mo ń bọ̀, mo ń bọ̀, mo ń bọ̀. Wazobia TV. See wetin dey there for the madam, you no wan buy? Madam, you no wan buy? Madam, come buy now. Come buy. Come on, you get wife. All right, yeah, stand. Say, na Wazobia TV dey watch us live for Wazobia TV. Wetin be your name? My name na Ifeanyi. Ifeanyi, Ifeanyi, Ifeanyi Odumedu is my name. Na so. Ifeanyi Kpekrekus. It's my name. Ifeanyi Kukus. I see you. Na so, na so. All right, you are still on the Street Yarns, Wazobia TV. Make you no touch the dial. Ifeanyi, call the names of the people wey dey for the Nigerian naira note. Ah. We know say Murtala Mohammed dey. We know say Murtala Muhammed dey. Awolowo dey there. Awolowo dey, which one? For 100, abi? Obafemi dey there. Wait, Obafemi. Awolowo. Then which one you know? Muritala. Muritala dey for where? Muhammed, e dey Ebute Metta na. Ebute Metta. Yeah. Okay, Ebute. All right, in the cage, abi? Okay, now. Which other one again you remember? The song, that one dey for. Bring am, come, come, come. Bring come check am. That one, wetin dey that one? Doctor Clement Isong. Which other one again? There be two one dey, why you dey run? Alhaji Ali. Alhaji Alimi dey there. 20 naira. Obafemi Awolowo. Obafemi Awolowo for 100 naira. Yes. Which other one again dey your hand? You get 500 there. Yes. Which one dey there? And this one. Don clean. Don clean. That one go be Tafawa Balewa now. Yes, Tafawa Balewa. Okay, this one na Wazobia. Wazobia, the whole tribe for Nigeria dey inside 15 naira. Yeah. Which other one again? 500 na Nnamdi Azikiwe na. Nnamdi Azikiwe, doctor. Na your pa? Na my godfather. Yeah, godfather. 20 naira. Who get 5 naira here? Nobody get 5 naira here. You no dey hold 5 naira. 5 naira. This is Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. Yes. All right, you're still on the matter, Street Yarns. Now, like this, I take wrap up for today. Still on the matter. Back there, make you not make if you touch that die. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.